Hola, hoy vamos a preparar una deliciosa ensalada de pollo con lentejas, una receta fresca, nutritiva y muy fácil de hacer. Primero, estos son los ingredientes que vamos a utilizar: pollo, galletas integrales, aceite de oliva, pepino y lentejas, en las cantidades indicadas en la receta. Comenzamos cocinando el pollo hasta que esté bien cocido y ligeramente dorado. Después, córtalo en tiras para facilitar la mezcla y servirlo fácilmente. Mientras tanto, corta el pepino en cubos pequeños para aportar frescura y textura a la ensalada. Después, calienta las lentejas hasta que estén listas para integrarse a la preparación. En un recipiente grande, mezcla el pollo, el pepino y las lentejas hasta integrar perfectamente todos los ingredientes. Finalmente, añade un poco de aceite de oliva para darle más sabor y suavidad a la ensalada. Sirve acompañado con galletas integrales para añadir un toque crujiente y balanceado. Y listo, una comida ligera, completa y perfecta para disfrutar en cualquier momento del día.